Aya, shoulder press na he. Oh, mei thai tu ni. Mei thai tuang hei ro ni. Mi ta nau taw kg su zu. Only 90. Fitness lam. I 49. Khat sik mei hai, sik te na tu ni. Machine su. Nai mung ka, why should we choose fitness reason? Okay. Hey, kata kata. Hei, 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 kum tu kai kasi ni. Perfect. Nu hei dia. Tak balance man. Meic kaguayna ta Voices Unveiled with Guikhan Season 2 Episode 2 khou riu lou de re. Asai hei aniu tuang guest khang swna, aniu tuang town khou mpeyna popular swna bammei khatni Mister Manipur khatni body building tuang competitions azuh khou participate sw guang a aniu khang zauckauhmei azuh lou guanglou kanmei mi sak khat ta aniu tuang guest khang swna sai phungc guanglouna bam e. Kumna meic kaguayna khang brother Hillary Panmei ta present swlou tuang the. Thank you, thank you. Tau kumna Fitness Fusion tuang certified trainers khat swna ni bam e, kumna katuang personal journey ni khatni mi tuang gym lam ni mbuna aniu interact sw kai khou twna kumna rai nsalou ni the. Kumna nai tuang interaction kahow nuh khang nang tuang self introduction in your own style kha kumna swlou po. Hello everyone. Azanc rui na Hillary Panmei kau e. Ai Tamenglong district mei de. Tiki thu original thu Aziuram village, Tousem subdivision khou rui ai grow up sw tuang e. Gaymei thu Imphal khou gayna bam e. Tiki tau gym setup kahowna setup swlou thei layna Tamenglong khou tau tau swna Tamenglong khou pa bam tuang e. Mpeyna khang thuanc ku the. Kumna interesting questions azuh kumna nai than kai puni he ni hei khou a. First swna, tau aniu tuang Tamenglong khou swna ho, just 3-4 years ago na di e, gym khou lan kahowloumei kummei ki tuang 10 years experience hei ni gym khou kumna naina bam the hei khou tabui khou rui na nang khang hei gym lammei introduce swlou tuang tuang tak tina share swlou po. Gay the. 10 years plu guangmei sam hei discipline, first, consistency naimei tei. Hei hu khou tei class 9 ku bammei daw rui na ai kahaw kahaw hei tuang fitness twmei hei. Meipum gayna, kummei ta, meipum gay sa tu thu mei lungning ni fresh sw na. Kummei ganv khou ai fitness khou ai kahawna chak nga swloumei aniu tuang uza Pradip nai. Kumna Khuman Lampak khou bam bammei ta tei na. HIV positive overcome swna katuang body building tuang khou kamei Asia tuang ni laaloumei pu e, hei tura ata mpeyna motivate sw e. Hei ganv khou ta mpeyna ryanra de. Registration sw khang si mak ge tiki thu fitness kahaw e sa tha ho, ganglou o. Everyone is welcome twmei tuang latkaeng a tura na motivation hei kahaw kan tuang e. Kummei ta tau fitness nang kahawna gut tuang he ni, kumlana competitions azuh khou ni nang kazauh bam ta ni how de re. Hei ta ni details na sa ho kummei ki starting first se khou rui thauna competition nganv kaimei lung khou ta tingkum azuh daw kummei gap khou nai bo. Okay. Long process de hia. Sam masa bu khou ai kumna gym tat thau he college ku kuna. Tat thaumei ganv khou it took 7 years for me. Tingkum chanei lai stage ding taw mak ge. Earning ni kage sa nai. Tiki thu ai consistency naina plup ta re. Plup ta mak ganv khou, after 7 years, 2021 khou ai stage ding taw tuang e, Mister Manipur khou ni state tuang swna khat dinglou kan e. Kaneimei rui Mister India state tuang swna selection phang a Mister India khou ni talou de re. Hei tang da khou 2000 gap sai nai de re, size samei nai, bulking sw nimei tuang season nai, cutting tuang season nai, kummei ganv khou tingkum akhat nai gap la dana 2024 khou Mister Manipur another second swna attempt sw de re. Hei khou ta bronze medalist swna ni laa taw e, Razau Ziampan khou rat. And then secondly, Mister India ni selection phang dana top 10 lung khou 8 khou guang tanglou bam e. Tamenglong mei na khat swna. Okay. Thank you. Kumna aniu ramhmei tat bammei ta ni social media khou kasa sa how e ki gay ram gay na ning e ni. Gym ho tat bam gay de tiki competition khou state le na, ta ho national level ni het na ning the. Kumna mei ta first, Mister Manipur tuang ta sa rey lou khou, Mister Manipur khou kazauh ling kanei hei na ni, tingkum kanei hei, hei tuang process ta chukma kumna gym ta na fitness khou gut na competition na na chukma register lou ni kumna hei Mister Manipur khou ai ni kazauh ni he twna hei tuang criteria ram ge tha kummei ta tang khang practice kum sw gut tuang ni tuang kummei ta ni share lou. Pum gaymei sam hei, aniu confidence ni kau de, ramh bam tat puni, ramh bam kha khou tat puni, confidence kau de. Akhat tan ni puni, pum gay kan ni sa tu thu, aniu hei. It's not only about gym ni. Fitness ha kan ni sa tu thu, even sports person, like football player, and then wushu bam kadi do, mixed martial arts bam kadi do, akhat khat bam kadi volleyball phey na, gym ta re na. Hei a fitness khou kuana zay wa re ni si. Kummei tiki mei pum gay kan ni sa tu thu, aniu ramh bam tam khou ni confidence level ni nai he. Aniu pum kum ning e ni, kum ning e ni twmei tu makhang arauhmei khat ni simei khe. Tat patmei ganv khou kummei ta, khat ta hospital tat pat puni, khat tat pat puni ni, makhang confidence ta patna nai na. Hei ta rui de fitness tuang khou ai ta guatmei. Kumna Manipur, Mister Manipur tuang journey ta ni kasa. Okay, Mister Manipur tuang journey hei ryanra makmei thu ramh e. Ryanramei lungc khou ta consistency, discipline sa mu nai rey ni di the, discipline sa mak ge sa tu thu ramh guayna accomplish sw ngam ge ni. Discipline nai rey lou ho, hei tang khou consistency tak manga sw mang nuh mak ge ni na. Kumna like aniu kum tat chaeng tat bam kumna kahu ta howlouna kum ta wa khang ni, kummei ganv khou. Kumna ryanramei, ariu ni ariu puni de, kum bam sini thu kachaeng ni nai de tu tuang e. Okay. Kumna tau Mister pageant pang ni, male tuang pageant pang azu ni how de, mi ki Mister Manipur ho pageant si ho ramh ma tuang ni. Kum ge, kummei ta bui tuang criteria ho ra kan ni ho base na judge sw ta. Weight category khou ta re ni. Oh, okay. Weight category khou ta re, master samei nai, tingkum age bar ni nai e. And then 60, 55, 65, 70, 75, 80 weight category khou ni ta re. Kumna overall swna, hei khang weight category khou ngam kan pat, ngam pat kanmei khou tu rui na, overall Manipur swna kumna selection sw tuang he. Weight category khou ta rey na ni. Khou ta ngam patna nang ta ni selection sw na ni. Okay, selection panmei thiak ta cho. Selection panmei hu mei tuang weight category khou ta, ta wa, aniu rui na, mei tuang figure, body structure ni zauna, kamei kum tan nuh puni de, tan ngam puni de twm ta, state level khou rui na selection sw tuang e na. Hei ta selection phang ke sa ho kum tan mak mei de ni. Selection phang a Mister India ta kum represent, Manipur tuang represent kum sw ta tuang e na. Okay. Kummei tha 2024 khou most recent hi ning tuang competition ta ni. Mei tha any plan future khou ho? Nai de. Hei ta sa zi e. How duna how bam khou mak guayna viewers pang ni. Aniu just give up na ha manga. If I can, if you can dream it, you can go it ni. Nang rui na kumna dream swna kakhan ngammei sa ta, you can do it twmei ha. Ni tuang, ni lungning khou nai khou twm ta kum salou ni de. Okay, mpeyna khang kai the hei, na tau certified trainer khat swna bammei, nang bang khat train swna bam pang kha ni. Chukma fitness na mei nang kahak rui na competition kazauh la tim ho kaniw ta ni guide sw datmei khang ta ni. Kum kachang gay ni nai pung the twmei lum e. Kummei ta first swna nang tuang coach kummei ho thau, coach or trainer kummei ho. Coach ai ta sa bam ta maybe professional ra mak ni bam nu de ki. Coach samei sam hei, Khuman Lampak khou ho sports bam he. Volleyball ni, hockey ni, archery ni, weightlifting ni, javelin throw, whatever. Sports bam he kumna, tei asa bam ta ni tuang sir rai liangmei ho, Oja Pradip na. Oh, okay, okay. HIV positive ni, kamei hei ta ngam ma, HIV noi tan tana kamei rui na, Mister Asia ding ngam de na, medalist de na. Hei tuang motivation ta aniu latow mak khou. Kamei rui ngam ma aniu ho kum ngam mak nga. Akai Zeliangrong pang thu kum ngam mak nga twmei tuang will ta. Ta tiilou tuang ni. 10 years tun ariu lam ta sai pha ta motivate swna bam ta. Motivate de hei ta ho, always, kumna ariu raimei ta makhang impress swlou kamei ta. Hei ta ho nai, ho nai zing the. Okay. Hei ta second rui na, ai, Khuman Lampak khou bam bam the, bam bam tang, bam bammei ganv khou rui, kalai mak nuh mak nga. Tau atuang coach baihmei ni la de re ni, taimei kha kapaeng ni khatlou e. Kum bam sini thu, taimei khou lou, Imphal khou ro loumei hei, taimei apammei ni de. Kamei coach sw tuang na, kamei professional, amateur Olympia khou phau ta tangmei di na ni. Kum kakhou coach sw e, katuang bang khou. Ai kumna train sw damei tuang he, hei dau ta ni ni. Tingkum kanei. Kumna ni train sw damei tuang katuang bang khou. Kum the uza thau ra, uza rai liangmei so ta thu, uza Pradip ni. Tau fitness khou tat gut rap tu khou rui thau nang tuang early days khou ni, any mistakes kummei nang swloumei, kum lak ni khang e twmei kummei tau fitness tuang lam za hing cho. Tau swna tat gut na bam pang khang interest na bam pang salou nimei. Okay. Pum gaymei thu lan de ni, hakchang phau se lan ni tw na ni. Taimei zan ra sa ta ho. Aniu ni pum gay kan ni sa ta thu, pum gaymei sam hei, body builder sw na sa tuang mei ni viewers pang khou ta ni. Ki fitness samei sam thu, whether it may be nerves therapy ni ta nuh de, gym kum ta ngam the. Come and join ni, be a part. Sweat out, sai dau ho, fitness sw mang, fit sw mang nuh nge twmei kaba thu pollution nai he. Aniu tuang tumei tak tu tak zang, tak zang ha guay khe se. Kummei ganv khou aniu tuang khou BP high adu ada ni, ata naimei ganv khou aniu hei fitness tu aniu tuang panty khou ge nai de twm tha aruna ho salou ni the. Kummei tha Indian Body Building Federation ni, Indian Body Building, Indian Body Building Federation. Hei khou ni competition kummei da hei ni. Competition de. Okay. Hei tuang nang khou ni participate lou hei na, hei tuang tin kha hei lam ni sa khat lou za. Participate swmei hei tau sa kan kumna state tuang khou participate sw rap ni he ni. State tang khou sw tang kan ni sa ta selection sw tangmei tang khou rui na. Aniu India tuang Manipur represent swna kapaeng hei ta khang de na. Selection phang ge thu tang ngam ge na. Selection phang rai ni de na. Aniu tau like, tau kum sa ni nang kla sa kan kumna, atubi a. Hei fashion show pang ta, pageant ni. Hei pang ta ni state level, state khou kum selection swna mui na kabam pha khou kriu kumna, aniu ni kum mui na, body builder tuang ni. Competitions tini khou zauh khou ta ni, just my curiosity de ki, dressing tini khang hei kum twn ta any criticism kummei phangmei nai bum tum ki aniu ram. Ara kadai swna aram Tamenglong kani khang hei kum ta kha ding la, pang pang kazauh ge ni. Kum ganv khou ta just criticism thu phang mak ge. Ani kaniw hei tuang subject khou ariulou mak timei thu. Kaniw hei tuang lam thu sa hang mak ge. Ki thu media world team thu comment kum khou ta, du da sa bammei na. Kaniw hei tuang subject khou swlou mak timei thu, thay tang mak timei thu, aniu lat sa bang kham mai na. Only when we come and meet face to face ni, they will know twmei ta he. Mei tuang negative impact hu mak ge da. Rammei tuang zaeng rui ni. Kumlana, nangniw ta hei, tailou bam ta. Tailou ta ni compulsory ta. Compulsory the. Hei ta bui khang sini. Hei tuang tailoumei tuang tw rui na aniu hei body builders warap tum nga khou thay mak pu tw rui ni viewers pang ta ni thaylou khang. Aniu hei tau peak week samei nai, hei ta thu detail swna sa kan ta kaga la saeng lang the da ni. Ki hei tailou bammei tw rui kum bo ki peak week khou aniu rap khan si tum ge na. Dui ni zang bam ganv nai pune. Peak week 10 days to 15 days ni. Tai ni tum ge. Tai ni tum bam nga khou hei color ta tai bammei tuang reason ta kumna ta muscle tuang quality ta tabui bam khou pat bo, tabui bam khou mak bo, aniu mukmei ganv khou katuang definition ta how chui khang ta hei tuang color ta ni. Ni just normal person guang dingmei le color ram ge ta dream tan ni na ni body builder tuang line khou ta hei ta dream tan ta tailou thu mei tuang muscle tuang quality distinguish kabam rui hei bammei, hei bammei twm ta judge pang ni nai timei thu. Hei bam khou ta kaniw rui hei ta point ta kaniw khou ta selection sw na. Nang certified hei khat ta train sw da bam di he. Kum bam sini hou na competition gu da ne tu tha ho. Nang rana nang tuang thaymei lungc khou ra prepare swna tat tuang ni kum nga, ganv khat nang tuang instructor kummei khat nai na kum tat tuang da. Competition, okay, I got you. Competition ni tat da ni tu trainer kage nai de. Ani tu zangmei tuang time set up sw puni de. Nap tumei kaniw hei katin tin na ni. Gram 1 puni de. 150 gram, 250 gram, depends on your weight ni, size. Kumna tat puni na. Chicken puni the, vegetable puni the, fruits puni hei ni. Kumna kum puni kumna nang ta sa bammei ta trainer hu ai ni lou dap ni de. Competition, well, though I'm a trainer ni. Ai trainer khatni sw bam the, tiki thu ai competition kazauh dat ni thu atuang akhang sw si heimei ni nai di na. Khat rana ai kaniw khou rui ni learn sw dapmei tei na. Hei ta di da. Okay. Tau, pageant kaniw khou sam kumna pageant ha aniu tuang body ni zauc he kumlana speaking kaniw ni gayna zauc na ni. Kum khang niw tuang ho kum speaking kaniw khou ni kum bo. Communication. Speaking kaniw ho aniu tuang body builder tuang khou sw hang mak ge. Tiki thu sw hang mak ge tiki thu mei tuang confidence level ho zauc puni. Freestyle posing samei nai puni. And then muscle aniu tau sa kang kumna pageant rui tapan nimei ganv khou catwalk puni, kummei ta any model tuang puni, tapammei ganv khou confidence level, expression samei le ni. Hei ta ni experience tuang thai la ni, hei ta zauc na. Gym khou kai dina ni Fitness Fusion ha pat mak khou rui si kum, social media khou hom guayna thay bam tuang hei ni kumna kabam ni charapmei ka ni lan palou de he kumna, gay hak ni community ni build bam hung hei twmei lum e. Hei tuang lam khou ni kasak salou tabui tabui equipments pang kummei nai bo twm ta. Kumna nai kum continuous na ni ni kum zauc ta da khou ki salou rei. Tau, hei tuang gym hei lan pam hei kakhan ho kakhan kanak khe ni. Ai kakhan ho kakhan kanak khe tiki thu ai ni stage khou ni ding ni. Stage ding ni mak khou hi kanei thu dung nuh mak timei thu body builder tuang khou tarei hei na, tarei na syan ni ryanra de. Ni sam khe ni tuang background ni body builder tuang khou ho knowledge mak ge na. Knowledge mak ge twmei le 0% de twmei ni sa nuh he. Kummei tiki thu ai 2021, 19 dau kumna ding patna kum sw bammei ganv khou tau Assam han rui ni Pokin Rongmei na nai ni, Imphal khou rui ni tau ganei nai e, Gainingmei ni nai e, Tharon khou bammei ni, and then Kahim dai ni NPC patang he sai dau ho. And then patlou bammei pang ta ni aniu thaymei swna, thaylou khou na. Sam ki adih kam tatlou tang bo kum bo twmei ta ni. Then Dehradun hei ni nkhat bam e NPC khou. Natural body building tuang khou kamei sai dau na frequent lamei lamang ta thu rap e. Ki try sw ni na lungning khou pammei ta de na ni. Hei ta ho mpeyna thungc ku e tau. How ni how mak pum ni hei tuang video ha share swna kaniw ta ni tizau tanglou o ni hei ni. Sam ki aniu ni kumna encouragement give and take sw khou twmei ta. Ta salou ni e. Kumna hei khou equipments. Equipments tuang hei tau, aram khou ho like si he. Aram Tamenglong khou ho. Kum zaeng rui ai zau zau na kum study sw mak khou like tu ni khat nai e treadmill tuang lam khou ni. And then manual ni lai nai, like guang mak si kum pak nuhmei ni. Ta ni nai, kumna shoulder press, leg press, Smith machine, leg extension ni, curve, kumna ta chest incline, bench press, decline ni, chest press, kumna ta bicep, tricep, plummei tuang equipment pang hu nai tang ngam he. Ta ni Tamenglong khou bammei guay fitness khang lung gut mai khou, gut bammei lung khou rui na twmei ta ai rui na aza theng rui na appeal la ni tang the. Okay, okay. Kumna ta gym nang rui, hei nang rui owner ni da, hei tabui cha hei nang. Ai ni, ai kapaipou ni the. And then cum trainer ni. Trainer hei kum bo ti tiki gym stage ding parama trainer ni sw nuh mak ge na. You have to be well qualified. Online class bam di do, khat bam di do, certificate si mang nuh mak ge na. Tamenglong khou I am one twmei. Gaymei the, san gaymei the. Certified trainer ni. Okay. Kumna ta, tau most challenging part nang tuang, owner cum trainers na hei run sw kha tau ngan lou kha. Challenging. Challenging nai thuai mak ge. Whoever comes, nungai de. Kalai kani he ni. Tina fitness khou work ni he twna work mak kan tu, I'm always welcome. No negative impact. Ta pa ho, everyone is welcome. Thay makmei ni guang o ni. Thaymei ni guang o, maguayna plum cham khou kumna, maguayna khat khat ta give and take khou sa kan kumna ni. Hei ta maguayna sw khou twmei ta aza theng rui ni karehlou ni tuang the. Okay. Tau, fitness khou galatna, riders khatni ni, active sw hak bammei, hei ta new association kummei na sw bam ni ra, anything kum hei lam ni share la nu. Zilero Ventures na ni, ni Tamenglong khou register swmei de. Hei ta 2009 dau tro di he, registered body de. Ta society khou register swmei de. Rider swmei sam ha, aniu hei, karara tu ho, table khou khou na, katan tan ta bammei exhaust sw de na, ryanra de na, kum khou. Kai lung khou na bam suang si fresh air tu na ni, kumna sightseeing tu ni ne khat tu ma kabam bam kum ta na, make new friends twmei na ning la. Hei ta ni aniu rider swna ni kum tat the. Tat bammei lung khou aniu Zeliangrong ra swmei hei. Aniu Christmas tuang ride swna ni khasak se nai, mission ride nai hei, health camp sin the ni. Ride ta bammei lung ta. Aniu ride ta rei sa ta thu, gari thauna kum tatna ma. Twmei tuang mansei tuang impact se ni nai, sei sei rui na ke gari nga nga kum ta bammei se nai tiki. Aniu ta club hei, aniu Zeliangrong na ram ge, Zemei, Liangmei, Rongmei, Puimei. Zati padeih kazauhmei de na. Khoupum hei rui ni kazauhmei nai, Bishnupur rui ni kazauhmei nai. Noney, Tamei, ni Tamenglong, kumna Nungba, si. Hei ni kumna aniu area, sam ke aniu Zeliangrong area guay na ta. Kumna cover swna, masai khak nai, khak nai kum kazauh bam gay na. Kumna niw tuang objectives ni kasa share lam daga hak ge kalam o. Gay mo rider sa mu guay na cham ram ma thau ran na thau ta bammei kum misconception nai na ni, kummei tin niw ro, aniu tuang community khang ni gay mei cause khou kumna silau na bam khang ta ni. Kata add up sw dana ni. Joy Ride samei nai ni. Mission Ride samei nai. Ta North East Riders Meet. Ta ni ta wa boi ma gang khou. Niw Zeliangrong club tuang members ta khou sa tu ho, niw hei Seven Sisters ting cho, North East a. Kumna khou, ta North East Riders Meet kaniw ni lang na. All state tuang swna. Khou ta niw ni one of them ni. Represent niw tuang patches khou na si, niw tuang Zeliangrong tuang ni. Phay kaniw nai na kum sw na. Okay, gay hak the. Ta gym khou da khou ni, supplements kummei, proper diets kummei compulsory na ta gym ta ni tu tha. Okay. Thei ta ni, maguayna viewers pang ta ni ni, anei ni hei tiki thu. Ning la lou riu. Kumna sa tu thu, supplement kanglang a. Aniu tuang za khou impact sei ho. Aniu rana thay, tini thay, ti mak na the tiki ho. Ai tei salou ni e, kalam thu. Kanglangmei pang khang pulup ran twna. Ni, zai o de tu e twmei ta, negative de. Ki thu trainer khat la chui ri ri na, hei rui na hei e. Practical kai ma theory khou na swmei te, uza ta, uza ling ra mana. Sam ke play field khou. Kum zaeng rui na, nui mai, e ta thu, tina diet ta kum khang, kum khang, ni. And then, kangmei ta thu, hei ta tu khang, hei tuang tu. Aniu tuang environment khou, aniu tuang area khou nai ngammei se de na. Ki khou tu ni guay mo khou tu tu thu, protein ni kage nai de. Aniu body khou, aniu, any diabetes bam khou di do, any bam khou di do ni. Protein kage nai, doctor tam khang khou na, protein ge nai tu de na. Kum, aniu sports khou ni, aniu muscle break swm ga nai. Kata, aniu makeup sw da khang. Protein kage nai, kummei tu tuang a de da. Okay. Tau nang tuang gym khou tuna pang ni ta bam gay de ni. Hei khou ki ratio ho kumna ganv de tuna tuang ratio. Okay. Ta, hei ta ni salou ni ratio hei. Aram khou bammei pang hei, tuna ni gym ta gay khang na he. Gym ta gaymei sam hei, gym ta tan ta khang ramei. Weight gay bam pu ni guang o. Tau a, ai rui na hu sa bam zi he. Tau adaeng khou bam bammei pang hei. Come and interact them ni. Bu khat lung khou, bu khat hiam pam lung khou, muscle gain swmei saeng nai. Weight kaimei nai. Hei a, proper diet. Tu gayna tu ra twna ni bang padik tuang ramei na. Ki thu ni khang cha rap cha rap ta. Hei tu thu akhou than mak si tau plu bammei pang saek. Mei tuang senior pang ni he ni, mei tuang friends pang ni he, nai ni nai, meipui pang ni guang plu bammei ni, cardio swm khou, saek saek bam gay de. Fitness samei hei, sa kan kumna, meipum daina kum khang tana ramei na. Mei khang bam guay, tha ni fitness khat de na ni. Walking tamei na sim khang fresh e. Asa hei kum ni ngai twmei ta ni, hei ta ni fitness khat mei de na. Kum kumna tau, ai rui na thu hei ta sa zi he, plu bammei pang khou ta. Huan kumna interaction na ni. Ki hei tuang ta, ni pang ta thalou kham ta. Okay. Mei thau nai, sai plumei gumei khan ka than khan ni ni, hei ni interesting swna si pung e na ning e ni. Kaniw tuang testimony tina khang hei ni. Kum sw dam ni, na khat rui laa du khou ni, sai ho. Trainer ta na kha kum laa khou. Sa haplou dan e ni, media tuang ni, media tuang ki, body builders ni khat sw bam nuh e ni. And then riders ni sw bam nuh e. Kindi, I'm also a blood donors. 27 times ti tangmei masai hei, na khat nung tana Tamenglong district khou, khatna tiilou tu kan e. Any Imphal khou kaimei ganv khou, ai hei, apum khou rui ti kanmei ni, 27 units ti tang hei na. And then, apammei swna sw ho, 60, 70 units di na. Aram Tamenglongmei bang di do, akhat bang di do. aniu khalou nimei lungning ta, mei lungning khou nai e twmei ta di ta. Ai hei zu ti tang hei twna hou rap me tiki thu, khalou nimei lungning ta nai e twmei ta ni. Hei ni ga ha ge, question skip sw mak khana de. Question haplou na tau financial bak tini gu zau khou nang sa kam tei kumna starting khou ho, kung di na ni hei khou register ni kumna sw mei kaniw a. Kum e ta tha, hei khou, nangniw tuang fee structure mei ni kumna salou kumlana. Aniu khou three nai a gym kathumh naimei lung khou, why should we choose Fitness Fusion ni? Okay. Why should you choose Fitness Fusion tuang ga khou? Gaymei bam thu, hei rui gaymei ta thu, ai rui na thu gang o twn tramei. Ai gaymei kum de thu, that's your choice ni. Hei thu ai salou ni. Ai gay na thu, ai rui na expose ni na. Ki thu, gym tuang tabui na tuang matang guangmei ganv khou kum bo tiki. Fee structure ha, admission ha ching khat de. Kaling sa thu, ai gym khat khat ta ni support sw de. Khat khat na te lou kai mak ge, maguayna promote sw cham khou. Ki ta ai salou ni mu ching khat lai, aniu bam rui na. Monthly fees rui na ching khat mei e. General khang ni. Tiki personal trainer khang kai pang thu ching thumh lai. Personal trainer kai mei khou ching thumh la mei kaba kumna ta tha. Ai diet sak ni chamlou ni, nutrition tuang ni, hei rui hei gay puni, hei rui gay puni, weight gaymei pu khang hei rui tu tha gay puni ni. Kumna weight rang pu rui na hei tu tha gay puni twmei tuang nutrition na peyna ge nai na, nutrition balance diet samei ta hei. Ni, khat na hei ma hei zu tumei ram ma, kumna kabam bam ta. Hei tuang personal trainer lamei tuang benefits ta ni, ta ni na hei. Kumna next year thu tena plan bai puni. Na bai bam sini thu, special offer ni, ai Tamenglongmei tak siam ni twna guang dam thalana. Special offer ni na gay puni de. Hei kha ta maguayna pum ganv cham khou, hei Fitness Fusion khou na ta bammei na ram ni. Tei meipui pang ni the, ganthau pang ni the, any nerves problem na ga khou ni guanglou o ni. Mei ngum machine swna kumna tum ga khou ni guanglou o ni. And then even football players khou khat, brother khat, brother Zengdi ni. Hei ta ni kamei therapist na ta bammei tuang e na. And then morning session khou 5 tuang khou ta bammei ni kamei kakhang si khou rui si ralouna, ta therapy swna kumna gym plup khang ni. Kumna hei ta phau ai kumna train sw bam e. Ai hei e twm ge tiki thu, there's only one thing ni, Ravguangc thu nai e twm hei. Always in my mind de ani ni. Tana salou ni. Kumna timing sa na morning khou hei zu khou hei zu, evening khou twm ta salou khang. Timing hei summer le winter bai guang puni de. Ki ta ta swna thu, 5 to 11 morning, evening 3 to 9 laalou bam e. Office tanmei puni ni, akhat puni kaganv khatna 24 hours khou nang mak ge twm khou sa si pung khatna ho kaganv e pana fitness khou ni guanglou o, muina give and take ta sw khou twm ta ni muina kha salou ni. Tau na brother Zengdi ta sa kam kumna khat ta ana chat sw bam tuang e. Tau Fitness Fusion rui ta page lou nu di hei na ni. Fitness Fusion na e guang o na ho sa mak ge ki kamei workout tuang update sw bam ta pey na kha bui san cho motivate swna ni kum tum sum tuang nai na ni. Tau kamei promote, best promoter hei deng cho. Discount ka sa sa. Gay hak chang ni katuang consistency le na katuang promotion ta ni mei guayna kha, kamei ni footballer khat sa team ho katuang fan base ni na gay na ni. Ta ni gay hak e kumlana kamei ni support sa chuina salou bam ta ni. Hei tuang fee structure rui kalang kha hei mei ke tau, hei fitness khou gut ma professionals na gut ni thak ma trainer kani kum swmei khou a. Now 7 years trainer ni sw ma competition ni kazauh ma guangmei kummei journey ni nai na nang ta share sw kan kha ta. Niu, financial, tingkum kummei certain tang e thu niu pipu kha niu depend sw dam mak ganv nai na ni kum ganv khou. Sian dui biak twn tho kum ni bo hei fitness kum ni earnings fitness biak twn sa da. Professional swna guan ni tho ho ni. Ai lan ling salap la he. Earning ho ma khou nai rai ni de. Kathai ku la ram khe a tho straightforward ni. Earning sai ho nai rai ni de tiki tho mei pum swna natural swna ni kum plum ni mei pum mei tuang join sum ganv ni nai ni. Ni sum ganv ni kum ni tuang kha ani khou tunu mei pun na gai de. Alu ni tunu de ni. Dai pang ta rudui ni tunu de, ngek ni tunu de ni. And then any vegetable thing nui tum buan ho ga ngam de de. Fruits sa ho seasonable fruits. Ne guava tuzi kum tuni kum bam ke guava ni gua de na. Empty stomach ni khou tum ga khou ni. Ni khou noi bam mei puan na ti ha. Kara ra tho ni ai puni the. Nkhat ta sa ma khou ai puni the ni. Ni season thai mam ga nai na. Ta ni khou noi ngam de na. Noi am ki ho. Ki professional swna. Ta misconcept sw mak khang ta ni, misunderstand sw mak khang ta. Professional swna tan ni thu ho, mei tuang earning tin tina si, naimei, thaumei nai de re. Ki thu fitness swna mei pum kumna nai bammei puat khou tu rui na, chana ni tu nuh de te, problem mak ge, heu ni nai de ni. Then sweet potato nai de. Kumna tha kaza kaza na gay na ni, ni khou tu nuhmei. Hei ta khou nai bammei puat khou tu rui ni kum plum nuh de tu tuang. The professional ta ni tu thu obviously, asei ho invest swmei ta the. Mei pum khou invest swmei ho gay de ni. Kum de result ta suai mak phang de ni phang kani de. Okay. Kumna, tau hei kha point khat padammei rui na, kaniw earning sw de ni tu tha fitness khou competition ram ge tha trainers ram makmei ho baihmei source of earning sw khang mak kha fitness khou gutlou e tha. Source of earning fitness khou ani bam tan tana. Ani tat bam mei de. Hei ta ni. Mansei mansei khou nai hei ta ni. Tuang ke, fitness khou ni compromise mak ke side kum kha tan nuhmei tan kummei tu tha. Hei ta thu depends, part time tan ni ni. Hei ta thu, athau ho ram khe. Hei ta, part time khou tan ni ni, khat tan ni ni ni. Hei ta thu uza sw ni ni. Ani nuh de, hei ta thu tan nuh de, kai mak ge. Problem e, no issue de mei pang ta ki thu. Okay, okay. Thank you. Bench ha, multi-purpose de. Flat khang ni sizin nu, incline khang ni sizin nu ni. Bicep, chest khang gaymei sizin na hei ni. Commercial treadmill ni. Hei a weight category nai. Weight, commercial treadmill ram nge sa tha. Weight gaylangmei sw e sa tha treadmill kha si zay na. Kiti hei a commercial treadmill de. Commercial treadmill tha, maybe 120 kg, 130 kg phey na tan nuhmei. Treadmill mei the hei ni. Treadmill ni makhan makhan nai. Kummei rui na, hei rui na light naimei he ni. Hei rui na without light. Demo sw za khou ni. Hei rui na light mei nga pang nuhmei machine mei the hei ni. Okay. Hei accident sw ga hap ni ke stop sw dam ni. Interviewer pui man kan, interviewer pui man kan ta ni edit swna lau kan ta. Atheng engam ta ni. Hei machine ni. Oh, hei machine da. Hei ai. Bicep curl. And then, hammer ni sw nuh hei ni. Bicep khang kumna tricep ni sizin nuh hei. Hei rui na 100 kg phey nai. Hei rui na bicep tuang hei ni. Hei rui na functional trainer. Hei ni machine kha mo hei fly, chest fly ni sizin nuhmei machine mo hei hia. Kumna hei kalung hei naimei rui na shoulder tuang ni. Hei shoulder ni. Na hei rui na meic phay buak tuang nai the hia. Calf ni. Calf tuang the hia. Tei kumna aniu dungclou reymei machine hei shoulder press mei na. Hei, kum sin. Hei ni. Hei shoulder press na he. Hei machine thu upgrade sin di the ta thu. And then, baihmei, na thun bi cha. Hei rui na, tani gaymei ti how o. Nai ka zia tan tan. Hei rui na leg press ni. Nang, mei nang khang the hia. Kadai swna. Mei nang khang the. Muscle tight sw nimei ni, muscle tidai nimei ni ni. Hei rui na, nai the. Kumna, hei ta sin bammei rui na, chest, bench press ni. Bench press the ni. Hei rui na back, demo sw za khou ta ni. Oh, mei thei tuang ni. Mei thei tuang hei rui ni. Kumna hei Smith machine. Mei nang tuang hei. Ta tuna pa. Glutes dai nimei ni. Thigh dai nimei, anything. Hei khou nganvmei ni sin nuh de. Demo sw za khou ni. Oh. Tan hang nim tan. Ni. Hei rui Smith machine, mei nang khang swna ni. Mei rui kai ngam nuh mphau kai tuang cho? Mei rui ngammei sam kiu. Katuang katuang category bai, half squat na e, full squat na e ni. And then, Meic lay khang samei ta the. Meic lay khang ni plum thiang nai de ni. Thiang nai the. Kumna rui na leg extension e. Hamstring ni plum nuhmei hei ni. 100 kg phou, 100 kg phou nai ni ya. Hei rui kumhmei tuang thiak sw bo tiki. Hei ya. Ni. Hei kum sw kha. Hei rui na leg extension hei de. And then hammer rui na hamstring ni. Hei che. Hei hamstring khang hei tei sw da mama. Hei pang personal trainer dam si guang rai khou na chamlou pun hei ni. Sinimei thi aniu hei, hei ta ni. Personal trainer tu kan e thu, katina ho nai de, ki muk guayna khang chang thu. Katuang katuang subject bai, profession katuang tuang bai na ni. Tem sai sai rui na leu hei mi bam khou tu ni ni. Tuang profession bam khou ta na ning la, easy sw lang ani. Sw mak kha ki, talou bammei tuang value ta. Thay tang e thu, aniu ta general swna rap khou ni. Thay mak lang e thu personal trainer lou refer sw puni e thu. Sam ki personal trainer sw bammei ganv khou, khalou puni tu bammei na, mei lat sa sana, taanv taloumei ta nungai mak ge na. Ki katin tin na thay na mai na, hei thiak ta la na, hei thiak sw dro, twmei thu sa guay e. Ki taanv sitmei hei, thiak thiak na tu ni. Machine sw mak kha, machine sw mak tu demo ta sw zau ni. Hei num phay, khubut ha, num phay tuan peng pat re. Yes. Dung kai ho, num phay ni kum sw re ni. College. Hei tuang, hei dingmei tuang position ha, mei tuang shoulder tuang frame tuang position khou ding kha. Nyo hei ke. Dung kai o. Dung kai o. Hei pada kan he. Hei kum dung kai khan si ni. Kum dung kai kha. Ni, ni, hei kum sw mak kha. Hei kahou rey ta kum ding ho na ni, position ta. Hei position ding rey ho, hei na. Ni. Dung o he, nu he. Perfect ma ni. Nu hei tia. Ni sin tham mo tan balance sw khang ta. Kum kura. Hei sw na che. Tan balance swmei. Tan kakhengmei hu. Tan hu hap ku gay ngam kani de. Strength khang plummei le, muscle khang plummei bai na. Kumna kabangbi khou ni ting khou, ta hei tan balance swmei, sw thay kani sa ta hu. Machine swmei ni, gym ta khou machine sw, sw ta twmei ni, riu mak tuang ramei na. Hei tuang idea ta sek na ta nu hei ta. Lift sw kumei na ramei ni, how to handle. How to handle. Okay, hei ra khou ni, hei ni. Hei ra di the. Okay. Mi ta nang taw kg sw zu. Only 90. Fitness lam ti. I 49. 90 kgs. Mi ta any last message ni? Ni tuang viewers na. Okay, last message sam hei. Tuang khou the Voices Unveiled. Ni local tuang, local tuang mak khe, hei YouTube khou ku nimei di he. Nkha khat ta encourage sw khou, nkha khat ta promote swna, muina support sw khou. Maguayna khou appeal swlou nimei. Samei thu, maguayna pum gay ncham khou, Fitness Fusion ra maguayna khou phungc guang tuang e ya. Pum gaymei hei lan de tu bammei ta, Fitness Fusion rui na last message swna, maguayna pum gay cham khou twmei ta last message na tilam de, thun khou the. Okay, thank you. Ni, ai na khat thun khou the Fitness Fusion khatni Brother Hillary Panmei rui ni, ni tuang interaction khang kaganv rey palouna khatni nang tuang khou equipments gaymei azu naimei ni ni introduce suina swlou, nang tuang personal journey lam ni rachuina ralou mak khang ta thun khou the, kumna sai tuang episode tu khou rui ngalou the. Next episode khou rui maguayna riu ta chamlou khou, thun khou the. You are watching Voices Unveiled with Guikhan. Thank you.